kõneleb Miina Härma gümnaasiumi vilistlane, 2018. aastal kuldmedaliga lõpetanud Preili Amaranta Lill Põld. Armsad inimesed, ma tahan teile soovida palju õnne taasiseseisva Eesti 27. sünnipäeval. Mina olen sündinud napilt eelmisel sajandil. Mina ei ole pidanud astuma pioneeriks, seisma vorstisabas, ülistama sotsialismi isasid, käsirusikas. Ma ei ole pidanud võitlema Eesti vabaduse eest. Olen kogu elu elanud vabal maal. Ma ei ole näinud isegi segaseid aegu vastselt taas ise seisvunud Eestis. Kui olin viiene, sai minust Euroopa Liidu kodanik. Kui olin 9, saime Schengeni liikmeks. Kui olin 10, said eestlased hakata Ameerika Ühendriikidesse ilma viisata reisima. Kui olin 12, tuli meile euro. Globaliseeruvas maailmas on piirid järjest hägusemad. Ning me pole enam ainult eestlased, vaid ka eurooplased ja maailmakodanikud. Me elame väga noores riigis, mis järjest enam on leidmas oma kohta maailmakaardil. Me püüame nii väga lahti saada dogmadest, mis seostuvad nii-öelda idabloki riikidega, endiste Nõukogude Liidu liikmesriikidega. Püüame kõigest väest olla läänelik. Aga ka nüüdisajal eksisteerivad dogmad. Jah, poliitilised ja geograafilised piirid on hägustunud. Aga kuidas on piiridega meis endis? Kas lubame endal oma maksimaalset potentsiaali ära kasutada? Või vajume kõrvuni dogmadesse? Noore täiskasvanuna vabas Eestis ei ole mul piiranguid õppimise, töötamise või reisimise osas. Kõik uksed on teile valla. Kinnitavad vanemad põlvkonnad meile nagu ühest suust. Ja nad ongi valla. Aga paistab, et mõned uksed on rohkem soositud. On uksi, mille poole püütakse noori rohkem suunata. Ja on uksi, mis on meile nii alateadvusesse süübinud, et teisi variante enam nagu polekski olemas. Sõbralikud nõuanded on alati oodatud, aga tihti on neist nõudlik alatoon. Paratamatult proovib ühiskond meid millekski voolida. Kujutage ette, et olete just lõpetanud gümnaasiumi, üsna heade kodakostega. Oletame, et teie vanemad on mõlemad kõrgharidusega, kummalgi magistrikraad vähemalt. Kuidas siis tundub? Kas teil on üldse varianti mitte ülikooli minna? See oleks ju kuidagi nagu pere reetmine. Aga oletame nüüd, et teie vanemad on keskharidusega ja kogu suguvõsas pole keegi tegelikult ülikoolis käinud. Kas siis on teil varianti mitte ülikooli minna? Tuleks olla ju lõpus esimene oma peres. Ja kui ongi siis ülikooli minek? Mis eriala valida? Olge maus, et peres peaks ikkagi olema arst või advokaat, see on kindel. Hästi, ka IT-ga on võimalik tänapäeval laineid lüüa. Nii et siin ongi siis meie lai valik, meditsiin, juura või arvutiteadus. Need näited olid võib-olla kerge liialdus, aga ma ei kahtlegi, et tundsite end kas või natukene ära. Aru saada, et soovite oma lastele parimat. Aga kas siin on koht oma enda soove peale suruda? Muidugi, julgustage oma lapsi ja lapselapsi minema ülikooli. Aga julgustage meid ka siis, kui me soovime minna õppima kauneid kunste või asuda kutsekooli. Julgustage meid reisima, võib-olla üldse paar aastat õpingutest puhkama. Julgustage meid minema Prantsusmaale lapsi hoidma või Keeniasse šimpanse päästma. Öelge meile, et mis iganes me otsustame, kui see otsus on tehtud südamega, siis on see otsus õige. Öelge meile, et meie põlvkonnal on juba nii noorelt imeline võimalus minna kõikjale ja teha kõike. Tuleb teha vaid hingega.
me elame vabal maal. Olgem ka ise vabad ja pidagem meeles, et üks põlvkond ei jää igaveseks juhtima. Tulevad uued ja eks meie olemegi need järgmised. Laske meil, noortel, ise otsustada, ise õppida, et tulevikus viia meie riiki edasi uutesse kõrgustesse, et lennata edasi tulevatesse aegadesse. Muidugi ei ole me unustanud, et ka eelnevatest põlvkondadelt tuleb õppida, teie õnnestumistest, ka teie vigadest. Aga on asju, mis tuleb ise läbi proovida, vigu, mida tuleb ise teha, et neid päriselt mõista. Noorte tulevik olgu noorte enda käes. Kõik uksed on tõepoolest meile praegu valla ja seega las jääb meie otsustada, millistest me siseneme. Jätkuvat vabadust meile kõigile, meie riigile ja meie südameile. Aitäh! Taaskord on aeg koorilauluks. Sangaste ja räpina rahvaviiside järgi Koit Kirber seadnud Alo Ritsing, sõnad Vallo Patrason. Nõnda lauluga ma lähe ja Hargla rahvalaulu ainetel kolm ubinat. Tartu elupõline kooliõpetaja Gustav Mannermaa
neil päevil oma väärikus. Mõni räägib, et mõne päeva pärast kuulutatakse välja Eesti Vabari, et tuleb abi ja jõutakse vastu panna. Aga kas see kõik nii on, ei tea keegi. Võib tõesti ka minna, et enamlased kogu maa üle ujutavad. Kuid ega sellegi pärast meie rahvas veel ei kao. Üht rahvast ei jõua praegusel ajal keegi maailmast ära kaotada. Ja nii on ka meie rahvaga. Küll me kanname ära ka need raskused ja hakkame jälle uuesti ära. Väga kahju ju on, et meie ilus maa nii palju kannatada saab. Aga me kannatame kõik välja. Paraku tuli kannatada pea 50 aastat, enne kui Eesti taas iseseisvaks sai. Eestlastel tuli üle elada küüditamised, kodu ja koduma kaotus maalaastamine. Mis andis sellises elus elujõudu? Need olid usk, lootus ja armastus. Suurin neist oli armastus oma isama vastu, mida kanti meelel ja keelel. Võõrvõim ei suutnud hoolimata aastakümnete pikkustest püüetest seda isama armastust hävitada. Isama armastus sai ja saab väljendada mitmel mõttel. Isama armastusest luuakse ja lauldakse laule. Keelates laulda mu isamaa, mu õim ja rõõm, ei suudetud peatada laulu, mu isamaa on minu arm, teed Eesti rahva südamesse. Tartu Ülikooli kirikus 17. märtsil 1946. aastal toimunud kontserdi järel kirjutas minu vana onu. See oli eriti tähelepandav selle poolest, et ma pole vist üldse pannud tähele seni niisugust mõju, mida laul inimestest saavaldab. Selle kontserdi üks number, nimelt Gustav Ernesaksa Mu isamaa on minu arm, kanti kohaliku meeskoori poolt sellise mõjuvusega ette, et polnud inimest, kellesse see sügavat mõju ei avaldanud. Väga paljud inimesed olid liigutatud pisarateni. Selle laulu ettekande ajal oli kogu arvukas kuulajaskond nagu üks ainus vaikiv inimeri, kes hinge kinni pidades ainult kuulas ja kuulas. See laul on jäänud meie hinge tänaseni, mida lauldakse pühalikult, püsti seistes ja püsti väin. Isamaa armastust näitab selle maa keele, eesti keele austamine. Ennast maarahva laulikuks nimetanud Kristjan Jaak Peterson, kelle sünni aastapäeval tähistatakse Eestis emakeelepäeva, küsis, kas siis selle maakeel laulutuules ei või taevani tõustes üles igavikku omal otsida. Eesti keel on juba läinud ajalukku. Eesti keel on maailma tuhandete keelte seas üks meist vähestest, vaid 40 keelest, millest saab haridus algkoolist ülikoolini. Kas ja millisena peab eesti keel ajaraamatusse? Tänapäeval enim loetud kirjasõnas Facebookis ehk eesti keeles näoraamatus areneb juba uus eesti-inglise segakeel. Isamaa armastus saab väljendada väliselt. Eesti sinimust valge lipp ja see värvikombinatsioon on olnud küll palju aastaid põlu all, kuid võim pole vaimu üle võimust saanud. Toon ühe näite paljudest. Kui Eesti vabariigi aegsetel Viljandi tuli tikutoosidel kujutati sinimust valget riigivapuri, siis Nõukogude tuletikutoosidel olid sinisel merel mustvalged linnud kirjaga hoidke loodust. Kõik Eestimaad armastavad inimesed mõissid seda värvikeelde peidetud sõnumit kui hoidke oma isamaad.
Eesti veel puhas loodus on maailma keskkonna saastamise juures suur väärtus täna. Mets, meri ja maa, see kõik on kokku isamaa. Kõiges selles on sinise taeva valgete kaskede ja musta maapinna kaudu meie rahvusväärt. Isamaa armastust on läbi aegade sümboliseerinud ka Eesti rahvarõivad, mille kangasse on koolnud nii rõõmu kui vahel ka murevärgid. Rahvarõivad on pühade ja pühapäevarõivad, mida pärandatakse põlvest põlve. Rahvarõivad näitavad, millisest Eesti kihelkonnast on pärit meie juured. Eesti taasiseseisvus 20. augustil 1991. Minul oli selleks päevaks sõidupilet välismaale. Nõukogude Liidu riigipöörde katse tõttu seisin aga valiku ees, kas minna või mitte minna. Olnud ju teada, mis saab Eestist edasi. Läksin, sest teadsin, tagasi saab ikka. Kui mu isamaa on minu arv, kes südant annud maa, siis tullakse isamaale tagasi, olgu see vaene või vaevas. Soovin, et isamaa oleks armastatud, hoitud ja kaitstud, et Eesti jääks vabaks. Nüüd kuuleme. Messar määral peretas mees vaas mereli, kooi marja, viis killi aina maal. Kui mu määral peretas mees vaas mereli, kooi marja, viis killi aina maal. Nüüd tuossa uimun on mees vaas mereli, kooi marja, viis killi aina maal. Olemassa uimun on Sanon bees vaas vereli, kooi marja, viis pilli aina maale. Kolmu pidakas sanon bees vaas vereli, kooi marja, viis pilli aina maale. Rüks on kulgad kullaga bees vaas vereli, kooi marja, viis pilli aina maale. Tuksa minu välimale. Tervitussõnad ja palve ütleb Eesti Evangeelse Luterliku Kiriku Tartu Ülikooli Jaani koguduse õpetaja proua Triinke. Kolm pilti taas iseseisvunud või iseseisvuse taastatud Eestist. Esimene pilt. Aasta on 92. Värskelt on toimunud rahareform. Lähen poodi, kus sai maksab 80 senti ja tuple 4 krooni. Piimapudelite ära viimise eest saab teenida korraliku taskuraha. 20 senti pudel. Teine pilt. Laulan laulukaare all oma esimesel laulupeol, kus hingem otab Tõnismäe Koit. Laulupidu hakkab lõppema, rahvas ei taha lahkuda. Skandeeritakse kõva häälselt. Koitu, koitu! Mina lapsena rõõmsalt karjun kaasa. Toitu, toitu! Kolmas pilt. Hääletan tudengina Tartust, Tallinna. Olen parasiku kirjutamas oma bakalaureuse tööd Tartu Ülikooli usuteaduskonna taasavamisest. Esimesest aastatest ja selle järjepidevusest. Mind võtab peale professor Peeter Tulviste, kelle nimi käib minu uuritud arhiividokumentidest sageli läbi. Aga ma taipan seda natuke liiga hilja,
ja kaotan võimaluse küsida olulisi küsimusi sellel sõidul. Need kolm pilti iseloomustavad minu jaoks Eestit, meie suurust ja meie võimaluse. Meil on midagi, mis on päriselt meie oma, meie moodi. Kui see antus hetkel oli meie oma raha, siis eks on tänases päevas oleks midagi muud. Tolles ajahetkes oli see sümbel vabaduseks. Laulupeod ja nende võimalik tõlgendamine on see ju olnud mõni aeg tagasi meedias kõlamas, kas me ikka tohime olla nii rahvuslikult, sest ka laulupidu saab mitmeti tõlgendada, just nagu Tõnismäe kuit. See, kui lähedal on meile tegelikult kõik, kes on valitsemas. Eestis ei ole keeruline minna ja koputada näiteks linnapea uksele või paluda audientsi Tartu Ülikooli rektorilt, kui ikka päriselt vaja on. Piibis on Kristus öelnud, kus kaks või kolm on minu nimel koos, seal olen mina nende keskel. Ma olen sageli mõtisklenud, kuidas see mõte kõlab ühe rahvuse või riigi kontekstis, sest selle taga on see sama ühtsustunne, see koos olemise jõud, ühis laulmine või suisa ühis hingamise suur jõud. Kirik ei räägi ilma asjat, et kristlane on olla parem mõnes koguduses, kuigi olgem ausad paljudele eestlastele meeldib olla kristlane ise oma etta, ilma institutsioonid etta, sest ja see on ka mõistetav, sest meis ei ole liiga palju usku institutsioonidesse. Aga olgem ausad, kooslus kannab. Rasketel hetkedel saab toetuda teistele ja kui usk kipub kõikuma, siis saab tuge kaaslas usust. Kas riigiga võib olla sarnaselt? Me vajame teine teist oma kõrvale, sest üksi me oma riiki edasi ei kanna. Kui me vaidleme, kas toetada riigikassast, kaitsekulutusi või sotsiaalvaldkonda, siis tuleks ju pigem küsida, kuidas need valdkonnad teine teist toetavad. Kas ühte kohta panustamine aitab ennetada ka teises valdkonnas kerkivaid kitsaskohti, ühishingamine. Ma loen hetkel raamatut, mis toetub teadusuuringutele ja räägib sellest, mille alusel me oma elus valikuid teeme. Meile õudselt meeldib kõigile arvata, et me teeme oma valikuid hästi ratsionaalselt. Kui tegelikuses oleme me mõjutatud väga palju väga erinevatest faktoritest. Näiteks kujutame ette, et me soovime osta maja ja meil on kinnisvaraportaalis silma jäänud üks mõnus vana maja Supilinnas ja üks päris uus ja vinge korter Annelinnas. Aga me ei suuda teha seda valikut, sest me valikud on liiga erinevad. Kui meil oleks valida Supilinna või Karlova maja vahel, siis oleks seda valikut teha palju lihtsam, sest et on mida võrrelda, on mille vahel valida. Või teine näide, kui teid kutsutakse õhtusöögile ja võõrustaja ütleb, et näete, ma olen teie jaoks ekstra selle õhtusöögi alustuseks valinud ma kõige vanema ja kõige kallima veini. Kogu see õhtusöög maitseb teile suurepäraselt. Aga kui te teaksite, et see vein on tegelikult üks kõige odavamaid supermarketist ostetud veine, siis kogu see õhtusöög maitseks teile hoopis teistmoodi. Kuidas see teadmine mõjutab meid riigina kasvades? Kuidas me kodanikuna oma otsuseid langetame? Seal hulgas neid otsuseid, kuidas ja kui palju me oleme valmis oma riigi hea allu panustama. Mis meid tegelikult mõjutab? On need lapsepõlves kuuldud lood muistetest eestlitest ja tibladest ja sakslastest? Usun, et iga minu manune inimene siin võib puusalt tulistada kolm anekdooti, mis algavad sõnadega olikord eestlane, sakslane ja venelane. Või on meie tausta narratiiviks lood Tehkast, sellest, mida ei olnud. Oli selleks Tehkaks siis igapäevane leib, neoon kileret tuusid või lapsevanema aeg, sest ta pidi olema kogu aeg kahel kohal tööl, et Eesti riik üles saaks ehitatud. Kas see lugu räägib rahvusriigi igatsusest või ülemaailmsest globaalkülast? Vabadusest, võrdsusest, vendlusest või sallivusest ja siirusest? Meie kõigi lood on erinevad, ometi on neis midagi sarnast. Ja selleks sarnaseks on igatsus, selleks sarnaseks on lootus. Meie linnapea kõneles kenasti, et tänane püha peab meenutama meile aktiivsust, meie aktiivset rolli oma riikluses. Ma leian, et positiivse aktiivsuse juur on selles samas igatsuses. Kuidas on igatsusega lood täna aastal 2018? Kui meil on juba väga palju vabas Eestis sündinud lapsi täisjääliseks saanud ja kasvatavad oma lapsi, mõndadest igatsustest me kuulsime minu eelkõneleja suust. Aga
Aga mida sina igatsed? Mida me igatseme iga üks üksinda? Mida me igatseme oma perekonnana? Mida me igatseme riigina? Mis on need lood ja need kohtumised, mis mõjutavad meid täna ja mis mõjutavad meid meie valikud tegema homse suunas? Ma jätan selle küsimuse teile täna pidusöögi lauda mõtisklemiseks ja me tõuseme palveks. Taevane Isa, me usaldame oma riigi ja rahva sinu kätesse. Sina tead, mida meil on tarvis. Sina näed meie südame kõige salajasemad soove. Hoiame. Lase meil kasvada. Lase meil kasvada sulle õnnistuseks. Aga lõpuks, nagu me palume meie ise valdes, tulgu sinu tahtmine. Aga aita siis meil mõista seda sinu tahtmist. Aita meil näha neid teid, mida sina oled meie rahvale ja riigile valinud. Ja palun, õnnista meid igal päeval. Aamen. Sina juhatad.